Tepuk tangannya mana dong? Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kurang semangat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Bismillahi nuril hamdu tawakkaltu 'alallah wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qauli, amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para kiai, para habaib, tokoh masyarakat, tokoh lingkungan, tokoh adat, masih banyak tokoh yang lain yang belum kami sebut, toko buku, toko sandal, dan lain-lainnya. Tak kalah pentingnya malam hari ini yang saya hormati dan saya taati, saya banggakan pengasuh Pondok Pesantren Nurul Hidayah, yaitu Kiai Haji Taufik Usman yang saya muliakan dan saya taati. Pesan dari beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Kata beliau, "Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Ilmu itu adalah lentera untuk menuju jalan ihdinas siratal mustaqim." Tepuk tangan untuk beliau. Mudah-mudahan beliau ini selalu tersenyum melihat kesuksesan, melihat para ustadz dan ustadzah yang sudah memberikan cucuran keringat. Mudah-mudahan terhadap anak didik akan mendapat ilmu yang bermanfaat fid dini, fid dunya wal akhirah. Amin. Alhamdulillah, tadi ada permintaan sello' soca mèra. Mandhâr ongghâ'â ma'èbun, polè mandhâr ongghâ'â kèya. Baik, saya turuti permintaan sello' soca mèra yang sè mènta sopajâ ongghâ. Untuk Mas Yuda, silakan didampingi. Ah, sello' soca mèra, tandhâ mata dâri Pak Sakira. Embu' sè tojjhân nyosor, tegghu' pasekken, jhâ' sabâ' ghujâna tako' kennèng ghâlluno. Sello' soca mèra, tandhâ mata dâri dhika. Terros èangghuy bân ghulâ nyasèr dâ' dhika. Sello' soca mèra, tandhâ mata dâri dhika. Terros èangghuy bân ghulâ ta' kèra cècè. Adhu, bhâl-bhâlângnga ghulâ, sakèng bânnè pastèna, ghulâ ta' pèsa bân dhika, tadâ' lantaran. Adhu, bhâl-bhâlângnga ghulâ, sakèng bânnè pastèna, ghulâ ta' pèsa bân dhika, Tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Adhu pon palang bulâ, sakèng bânnè pastèna. Bulâ tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Tapè pasabbhâr dhika neng dâlem atèna. Pastè pon tekka dhika neng cita-cita. Sello' soca mèra tandhâ mangkadhâ' dhika. Terros èakui bân bulâ ta' kèra. Sello' soca mèra sè bâdâ tanang sè kacè. Entar jhâlâna bulâ ta' kèra cècè. Adhu pon palang bulâ, sakèng bânnè pastèna. Bulâ tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Adhu pon palang bulâ, sakèng bânnè pastèna. Bulâ tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Tapè pasabbhâr dhika dâlem atèna. Pastè pon tekka dhika cita-cita. Sello' soca mèra tandhâ mata dâri bulâ. Terros èangghuy kènta nèser dâ' bulâ. Sello' soca mèra tandhâ mata dâri dhika. Terros èangghuy bân bulâ ta' kèra loppa. Adhu pon palang bulâ, sakèng bânnè pastèna. Bulâ tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Adhu pon palang bulâ, sakèng bânnè pastèna. Bulâ tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Tapè pasabbhâr dhika dâlem atèna. Pon tekka dhika cita-cita. Sello' soca mèra tandhâ mata dâri dhika. Terros èangghuy bân bulâ ta' kèra loppa. Sello' soca mèra sè bâdâ è tanang kacè. Sabâ' jhâlâna bulâ ta' kèra cècè. Makasih. Makasih, Kak. Pon palang bulâ, sakèng bânnè pastèna. Bulâ tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Adhu pon palang bulâ, sakèng bânnè pastèna. Bulâ tapè sabâ' dhika tadâ' lantaranna. Tapè pasabbhâr dhika dâlem atèna. Tadâ'. Poji, poji. Poji, saompama sè ongghâ molaè ghellâ' rè andi' tanè. Mandhâr bânnya' hasèl tanèn, Amin. dhâddhiyâ rejhekkè sè halal. Amin. Bisa èghâbây toronnaghi dâ' kana' poto. Amin. Saompama bâdâ sè andi' ternak. Mandhâr bânnya' hasèl terna'na. Amin. Bisa menunaikan rukun Islam sè nomer lèma'. Amin. Saompama bâdâ sè andi' bengkel. Mandhâr bânnya' arèng ngènjhâm kompa. Ta' ollè pèssè. Apa? Mandhâr bânnya' abân leddhu'. Sè andi' motor salbut. Oh, iyâ, iyâ. Eh, Kang. Ngoca' kakang, tang budhu, wan. Ngoca' apa, mara? Lah, enjâ' bâ'na ompama palèng bâ'-jhubâ' ngoca' bapa' todus, obâ. Ya, bâ sapa? Ayah. Wah, nyaman bâ'na ghântè pepaya, dia. Pakanna mano', rowa. Eh, engko' ghellâ' entar bungkon bâ'na. Bâ'na tadâ'. Iyâ. Engko' dâ' emma. Aduh. Apa rèya? Apaan? Arèya ghânteng gendheng. Sapa gendheng? Bâ'na. Ana'na sapa engko' mara? Adâ. Tang ana', Na'. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko', kan padâ gendhengnga kaduwâ rè. Lah iyâ engko' ghellâ' entar bungkon bâ'na. Bâ'na tadâ'. Engko' dâ' emma. Salah. Apaan? Ah, engko' ghellâ' entar kon bâ'na, bâ'na tadâ'. Bâ'na dâ' emma. Entar bungkon bâ'na. Oh. Adâ' bungkon kok. Arè akèkèt lakor ngomong ghi' dhirè, bâdâ budhu akèkèt bi' bapa' rèya. Engko' ghellâ' entar bungkon bâ'na. Bâ'na tadâ', engko' dâ' emma. Bâ'na jhâ' la dâ' emma, la ma dâ' emma. Ah, gendheng mangkan. Pendidikan MTs sudah terbuka, MA sudah terbuka. Kenapa ketinggalan zaman kalau sekarang tidak meraih pendidikan? Oh, tepuk tangan. Oh, endi ra? Bâ'na namong dâ' iyâ bilân asakola, ta? Alumni engko' neng pondok pesantren. Oh, neng dinna'? Dâ' remma, tong. Berarti bâ'na ghi' tao pelajaran bilân ghi' teppa'na. Ilmu mon la èparolè bâdâ Tepuk tangan. Ghi' ta' marè. Kalau macan mati meninggalkan belang. Belang. Gajah mati meninggalkan gading. Gading. Tapi kalau manusia tidak ada lain. Orang jelek seperti apapun, tapi kalau akhlak kita tanam dalam dada, itulah manusia yang rahmatan lil alamin. Hebat. Ya, iya. Bilân mon Senin pelajaranna apa, bilân? È dinna' è dâlem pelajaranna nahu. Oh, mon Senin? Nahu. Oh, mon Selasa? Nahe. Ini adâ' pelajaran nahe. Oh, adâ'. Adâ'. Oh. Mon Senin nahu. Nahu. Mon Selasa? Rebu. Pelajaran. Ayo dah, aku diperkosa. Lakè'. Iya, ngapain? Pelajaran kok ta' tanya dina. Mon Senin nahu. Nahu. Mon Selasa? Imla. Oh, tepes. Imla. Mon Rebu? Kemis. Ah. Ayo, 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 cethok matan mari. Pelajaran. Ah, mon Rebu bahasa Arab. Endi, ra? Bân tao bahasa Arab, ta? Eh, melihat manusia jangan dilihat casingnya, tapi pulsa yang di dalam dipergunakan untuk apa? Pulsa yang kamu miliki, itulah melihat manusia. Oh, ta' ollè tèngghu luwarra malolo. Ah, gak rem. Apa kan kiai, wah? Apa? Wah, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Oh, ngaji ya. Iya. Coba bahasa Arab, ya. Mau coba, Cong. Engko' atanya bahasa Arab ka bâ'na. Nyarè la sè katopowan bâlâ. Sènga' ta' bisa, bân, ya, bahasa Arab, ya. Alumni, alumni. Mbok coba, jhâ' ghun pèra' omong malolo. Alumni Nurul Hidayah, tanya'aghi bahasa Arab, kok. Sènga' ta' bisa marèn, bân, ya. Todus mon ta' bisa. Sè katopowan bâlâ. Iyâ, coba mangkana. Bilâ tanya'a molaè ghellâ' bâng-tèmbhângan. Oh, jhâ' ghi' omong. Omong malolo ta' dhuli atanya. Bahasa Arab. Iya. Dalam bahasa Indonesia, aro bâdâ bahasa kias. Siapa bilang kalau bahasa Arab tidak ada kias, tidak ada bahasa kias? Tentunya. Tuntutlah ilmu biar tahu bahasa kias. Oh, coba bahasa kias tapi dalam bentuk bahasa Arab. Iya. Coba. Bila orèng lakè' cinta kepada lakè'en, dalam bahasa Arab itu dikias gimana? Dârem mana? Dârem mana? Orèng lakè' cinta kepada lakè'en, dalam bahasa Arab itu dikias gimana? Coba. Ajâm tao rè ka lakè' binè'en, ma' bâ'na ta' tao ka lakè' binè'en. Bâbânnè rowa, padâna umat cinta Rasul, Rasul cinta umat. Oh, cinta dalam sesama insan. Nah, enga' sahabat. Ya, ya. Dari mana? Bila orèng lakè' cinta kepada lakè'en, dalam bahasa Arab dikias gimana? Itu cuman ada tiga kata. Dâremma? Ana uhibbuka. Kok ada kata-kata ka? Maka yang saya tunjuk tidak sejenis dengan perempuan itu namanya laki-laki. Weh. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Arowa bilâ orèng lakè' cinta ka padâ lakè'en, ana uhibbuka. Iya, iya, no, Nurul Hidayah tanya'aghi nga' jârèya. Bilâ orèng lakè' cinta ka orèng binè'. Mon padâ lakè'en, ana uhibbuka. Iya. Mon ka orèng binè', ana uhibbuki. Ai, maè padâ ghellâ'. Bilâ orèng lakè' cinta ka padâ lakè'en. Ana uhibbuka. Bilâ orèng lakè' cinta ka orèng binè'. Ana uhib. Arapa, arapa? Saru mon sè ngèdingngaghi rèng Madhurâ. Tapi yang pada aslinya memang begitu. Bilâ orèng lakè' cinta ka padâ lakè'en. Ana uhibbuka. Bilâ orèng lakè' cinta ka orèng binè'. Ana uhib ghellâ' rowa. Arapa ta' terros, ah? Bâdâ kèyaè, wah. Coba bhâsa Arab polè. Bâ iyâ, sakè' atè. Oh, iyâ. Bâ nyarè la. Dinna' dhisa apa la? Ah. Nah. Apa? Nah. Oh, apa, apa? Tao. Oh, ta' ngèding. Ca' bhâreng, yu, yu. Nah, Bu. Nah, terem. Birem kok, terem. Birem. Birem. Oh, birem. Nah, dhisa Birem rè biyasana bhâsa Arabba kabânnya'an apa? Mon na'-kana' pondhuk bi' ustad awalan al. Kebanyakan pakai awalan al. Al. Coba bhâsa Arab. Dâlem engko' la, Na'. Dâlem, Na'. Parcajâ. Engko' ta' sia-sia manyokalaghi bâ'en malem èpangaji, engko' ta' sia-sia engko'. Tabâlik belettang. Dâremma. Bâ'en tang budhu, sè masakola bâ'en engko'. Bânnè bâ'en sè pasakola. Oh, tabâlik, bâ'en bâdâ lem tabu', engko' la bâdâ è bhumè. Arapa ma' dâ' iyâ? Jhâ' engko' sè ngoron kambu'. Iyâ. Apa mè' oronan, oh? Bagus kok. Ngoron-ngoron apa? Sè aghâbây bâ'en engko', Na'. Oh, sè aghâbây engko' sapa? Bapak to. Oh, berarti bilân sè aghâbây engko'? Bapak. Dâri emma bilân aghâbây engko'? Apa? Kebâlâ. Aghâbây ana' è kebâlâ arèya ollè co'-ngèco' rammè, yâ. Kebâlâ orèng dinna' masa' parcajâ jhâ' engko' ana'na bâ'en. Arapa? Huh, masa' ana'na ghântheng bapa'na nga' congcong. Oh. Awas, ada pesan Rasulullah. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Artèna? Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ana' ta' ollè bângal ka orèng towa, bâlâng. Sapa bâlâng? Bâ'en. Berarti bapa' jhering. Ma' la nemmo bhâi budhu rè, ma' dâ' iyâ engko' andi' budhu ngarè ma' ta' noro' beddhing alambâ'. Apa can Yai? Apa? Dhâddhi orèng rè ta' ollè bellisen, Bro. Adhu, bapa' nèko ca'è, Bro. Ta' ollè cepet emosi. Arapa? Sebab ada dalil mengatakan, "Innallaha ma'as sabirin." Adhu, ngocol hadis ya sakè' atè. Dâ' emma'a. Ngocol hadis kita ètemmo artèna la enga' bâlâng kennèng keteppil. Agaya, Na'. Adhu, ana', bapa' engko' ghânta'. "Innallaha ma'as sabirin." Artèna? Orang sabar kekasih Allah, cuy. Waduh, bagus ya. Coba bahasa Arab. Bahasa Arab boleh. Sampama bahasa Arabba kitab suci apa? Apa? Bahasa Arabba kitab suci apa? Al-Qur'anul Karim. Wah, nèngkè. Iyâ, adâ' awalan. Al. Oh, mè' Al-Qur'anul Karim. Karim, bacalah Al-Qur'an, hayati kandungan Al-Qur'an, sebab itu yang akan menuntun kita dunia dan akhirat. Oh. Bilâ kitab suci. Al-Qur'anul Karim. Sampama bahasa Arabba mubalig. Mubalig Al-Mukarram. Oh, kena, Na'. Sajjhâna kèyaè èberri' dhâ'âr, lastarè dhâ'âr, merasa mensyukuri apa bahasa Arabba? Alhamdulillah, nikmat yang diberikan malam hari ini diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kita. Pas bâdâ ustad neng è pojok, kaleppaè ta' èberri' ngakan. Apa bahasa Arabba? Apes. Algung. Mè' algung, ra. Mon ustad ta' èberri' ngakan, nga'-lènga'an dâ' iyâ, ya algung, Yud. Kalambhi bâddhâ apa bahasa Arabba? Alpo'. Kalambhi bâddhâ ta' kennèng jhâi'. Alsael. Jârèya Madhurâ. Nyaman la' ngala'. Biasana kan bâdâ pelajaran tambahan. Tambahan ada. Apa biasana? Kadang bahasa Inggris. Sebab MA di sini sudah mengemas salah satunya guru tidak tanggung-tanggung. Berarti bisa bahasa Inggris, bâ'en, ya? Yes, pastiles. Pakoda jârèya. Mangkèn ngakan pakoda, mon ta' ngontal pastiles, cèlo' colo'. Coba bahasa Inggris dinna'. Mau dicoba, mumpung banyak ustad yang menyaksikan. Nah, sampama engko' orèng Inggris. Sapa orèng Inggris? I am. Bu, I am. Orèng Inggris rè dempal tinggi. Orèng rambutnya pirang. Bâdâ Inggris sè ngapeccot jârèya. Arapa jâ' ko' manis? Apaan sè manis? Ta' parcajâ mon ko' manis? Jâ'. Nya' tang èlong ceppa' yâ, yâ. Oh, iyâ, iyâ. Oh, jârèya anu sè ngala kalowar soro ceppa'. Engko' orèng Inggris. Engko'. Bân orèng bira. Apaan birem? Babirem. Birem, bira. Kalepaè malolo. Pèssè malolo papolongna, apalagi sambi. Yâ ngala' ka sapa ko' mara? Apa jâ' bâ'na bâjârân korang 50, ghu-lagghu ètagi. Padâ bi' sapa? Bi' engko'. Lah iyâ. Tokang tagi. Engko' orèng Inggris. Engko' orèng birem. Orèng birem. Oh, iyâ. Orèng Inggris dâri lao'. Dimma lao'? Dissa'. Oh, iyâ. Oh, yâ ko' mara tanya, Dek. Wah, iyâ, aduh, adek-adek bapak, Cong. Ngoca' adek, tedhok ko' bân ngoca'. Orèng Inggris katemmo bi' orèng birem. Orèng birem kodhu tao. Iyâ, mon bilân dinna' tadâ' pendidikan. Sènga' ta' bisa, yâ. Kalabân padâna MA pendidikan sudah dinikmati oleh dâ' emma ma' lèng-lèng malolo rèya. Pemanasan. Bâ'na mon terro panas, wantar ka dâlemma kèyaè, wa, pangghâng nyen-mènyennan dâ' iyâ. Ah, tana apa? Ane bungo. Langsung. Langsung. How are you? Ah, very well. Ais. Birem, tepuk tangan, birem, tepuk tangan, birem. Do you speak English? I am but little. Wah. Oh, birem. What's your name? My name Mister Syukur, bro. Wes. Birem ètanya'aghi dâ' iyâ. Sit down, please. No, I don't sit. Why are you don't sit? I am budun leddu ala tello', aduh. Apa Inggris enta kadhun budun? Jârèya soro toju' bâbâ, bi' bâ'na. Orèng ju'-toju' apa bahasa Inggris jârèya? Sit. Oh. Bahasa Inggris orèng ju'-toju', sit. Dhâddhi mon bahasa Inggris orèng ju'-toju'? Sit. Toju' dinna' ngalè dissa'? Sit ngirsit. Madhurâ jâ. Oh. Kok ta' tao jâ, tepan ta' maso', gua biyen orèng ju'-toju'. Bâ'na rè kan èsoro menghibur. Menghibur. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Nyanyi, ya. Ya. Anda ini kan sudah seniman sejak dahulu kala. Saya orang dangdut asli. Nah, mangkana, bâ'na lagu dangdut bisa? Bisa, karena saya lahir dari dangdut. Lagu rock bisa, bâ'na? Bisa, itu bagian dari seni harus kita laksanakan. Coba gua tanya ka dhiyâ, bâ'na. Bâ'na lagu dangdut kan bisa? Bisa. Apaan essèna dangdut? Gitar, bass, organ, soleng, melodi, mandolin, gendhâng. Itu dangdut. Dangdut. Lagu rock bisa? Bisa. Apaan essèna rock? Nak, nak. Hah? Jhâ' jâgâ'ân macan tèdung, nak. Bah. Oh, essèna rock tanya apa? Bâ'na lagu dangdut bisa? Bisa. Apaan essèna dangdut? Gitar, bass, organ, soleng, melodi, mandolin, gendhâng. Itu dangdut. Dangdut. Lagu rock bisa? Bisa. Apaan essèna rock? Ya, tergantung sè ngangghuy, nak. Oh, ada ya? Mon sè ngangghuy bâk lempo ya sè setang, obeng, catot. Jârèya musisi apa bengkel? Sè nerok ètanya'aghi. Alat musik sama, cuma versinya berbeda deh, iya, ra? Oh, tao, kok salah paham berarti. Nyanyi lagu Rhoma Irama. Dakwah dong. Nah, nah, nah. Wah, nah, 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 nah. Rhoma. Rhoma Irama. Oke. Ya. Jadi nyanyi lagu Rhoma. Rhoma Irama. Dinna' kan orèng Madhurâ. Madhurâ. Kita nyanyi lagu Rhoma Irama tapi versi Madura. Bahasa Madura. Disesuaikan dengan. Nah. Nah, malolo bâ' tao mong sakalè. Bisa ya? Yo. Engko' sè dhâddhi keyboard. Organ, Yud, ya, organ. Ah, mon duwâ' organ. Mon rèya? Sèttong keyboard. Mon sèttong, organ. Mon duwâ'. Model jârèya. Oh. Engko' keyboard. Nah, engko'. Suling. Wah, suling. Suling. Ah, kan teddy. Ah, kan teddy. Iya, iya. Iya, bisa ya? Dâ' remma suling. Suling ada ya? Tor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 ong. Bâ'na suling. Torororororo. Sip ya? Pas. Nyaman napas. Bânnè. Apaan? Bâun. No'-nyono' kaèlong. Coba, non, bâ'na. Ha. Adhu, din bâ'na sè bâu, anginna dâri lao' dâ' dâjâ. Jârèya engko' ta' omong tangan dhi' sè bâu. Dinna' tennang, sè ghilâ ma' omong, sè bârâs neng-enneng. Sapa ghilâ? Bâ'na. Oh, mon dâ' iyâ bânnè ghun marangko' malolo sè ghilâ. Sapa? Makè bâ'na ghilâ. Ma' bisa engko' ngoca' ghilâ. La ètemmo engko' ghilâ, ma' ghi' èajhâk ka omong mara mon ta' padâ ghilâna. Ah, padâ. Ya, mon dâ' iyâ bânnè pèra' engko' sè ghilâ. Sapa? Makè musisi rè ghilâ. Mara apa ma' ghilâ? Ètemmo orèng ghilâ ma' ètabbui maju. Yâ, mon dâ' iyâ panèka mèra musisi sè ghilâ. Sapa? Makè sè nyuting rowa ro. Sè nyuting èkoca'è ghilâ? Iyâ, ghilâ. Arapa ma' èkoca'è ghilâ sè nyuting? La ètemmo pelawak ghilâ ma' ghi' syuting mara. Yâ, mon dâ' iyâ nè pèra' sè nyuting malolo. Sapa? Tokang sound ro ghilâ. Arapa ma' ghilâ? La ètemmo pelawak ma' èberri' mic soro paranyèng maju. Yâ, mon dâ' iyâ panèka ma' tokang sound. Sapa? Makè sè nèggu. Ai, mandar ka sè nèggu. La ètemmo kabbhi ghilâ ghi' tèko. La, la, marbâr nyalabâr mandhâ' emman. Bisa, yâ? Iyâ. Suling. Keyboard. Suling. Suling. Siap, Putra Buana. Terererererererereng. Ayo. Ayo. Putra Buana. Terererererererereng. Ayo. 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 Terererererererereng. Sikat. Sikat. Allah. Suling, tuh. Sudah dua kali diperkosa Bapak, Nak. Suling, suling. Oh, iyâ, keloppa, yâ. Oh, aghâjâ' malolo. Ala' sè lèncak jârèya, Nak. Engko' ghi' ta' molaè la torororo. Ayo la, ayo la. Tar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 eng. Ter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 eng. Jreng, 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 jreng. Dhâng karèpè' èpèlèya è tabunan. Engko' dâ' remma, yâ? Nah, bâ'ân can la-pelawak sè la kondang, kodhu bisa jawab. Oh, iyâ. Jreng, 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 jreng. Dhâng karèpè' èpèlèya è tabunan. Parabân bilâ nalpè' nyerrep ka bun-embunan. Iyâ. Sip. Dhâng karèpè' èpèlèya jhelghâ-jhelghâ. Parabân bilâ nalpè' langsung negghu' bujellâ. Iyâ. Dhâng karèpè' èpèlèya soro kala'. Parabân bilâ nalpè' langsung negghu' ka. Ala polè la ta' tao, engko' rèya ta' tao. Dhâng karèpè' èpèlèya soro kala'. Parabân bilâ nalpè' langsung negghu' ka. Pako kènè', pako rajâ, pako jhulu', pako kabbhi. Dek, berarti ta' tao, Bang. Yus, Yus. Ini majelis taklim. Arapa? Berbicara yang tidak ada perlunya tidak perlu kita bicarakan. Bâ'ân ta' bisa jawab. Di sini banyak santri yang nonton. Ya, berarti bâ'ân ta' bisa jawab. Bâ'ân bisa. Bisa. Oh, ta' kèra ta' bisa. Ta' bisa, bâdâ budhu è bekkem cèthak kamarèn. Cerererererererereng. Terererererererereng. Jreng, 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 jreng. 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 Jreng, jreng. Oh, bilâ sè nyanyiya? Bâbâna nyanyiya kèya? Kok jreng, jreng, jreng malolo. Bâbâna nyanyiya? Nyanyi kèya. Abâlâ ka engko'. Ma' ta' kèra bâlâ ka bâ'ân. Bâ, jârèya kèng orkes dina apa satèya rè? Bâ'ân. Lah, iyâ bâlâ ka engko'. Mas, engko' anyanyiya. Sè ngoca' Mas sapa? Bâ'ân. Ai, bâ'ân ma' ca-nganca ka bapa'. Jârèya kèng sapa? Bâ'ân. Ngoca'. Mas. Koca'è bapa', koca'è Mas bapa', agaya ta' kèra ngadon. Agaya engko'. Jeng, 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 jeng. Cang krepek bucco'. Mon la bucco' jhâ' sambi. Oh. Dhâng karepek èpèlèya è tabunan. Bâu. Enga' rengngè' rè, yâ. Dhâng krepek bâu. Dhâng krepek. Arè sè nga' bâri' katang mata, yo. Ta' kèra, jhâ'. Mulai ghellu' ngabbher adâ' penumpang arèya. Enjâ' jiyâ bâdâ remot tadi, sa. He, he, he. Tabâng, tabâng, tabâng. Tabâng, tabâng. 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 Oh, iyâ. Tabâng, tabâng. Tabâng, tabâng. Tarè, tarè. Bâdâ sè nompa', Wak. Kapal minta pèssèna. Wah, arè bânnè kapal. Jeng, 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 jeng. Dang kerepek. Èpèlèya dang kerepek. Kerepek ghedhâng apa? Kalèro. Dang kerepek èpèlèya ètebbhunen. Saya, saya. Bisa. Dang kerepek èpèlèya ètebbhunen. Sabbhânna ta' bâu, satèya ma' bâu, Jong. Ngakan pola bân ngakan ghâlâta, yâ. Enjâ' rot-sorot. Dang kerepek èpèlèya ètabbhunan. Parabân bilâ nalpè', nyarep ka bun-embunan. Dang! È dimma bâdâ artis bung-nembung? Bah, rocker, Pak. Rock, aduh, rocker, ma' bâdâ rocker enga' peccot. Wah, ghâghâ, kan? Biasa. Oh, biasa. Apa la? Dang kerepek èpèlèya ètabbhunan. Parabân bilâ nalpè' nyarep bun-bunan. Ka bengko ra manabi cedhak. Kenapa? Santa pacolo'. Can biasa. Biasa ghâllu. Arè dâ' remma ko' ta' nemmo bhender ko'? Oh, bân goblok. Ghânteng gendheng. Dang kerepek èpèlèya ètebbhunen. Dang kerepek èpèlèya ètabbhunan. Parabân bilâ nalpè', nyarep ka bun-embunan. Dang kerepek. Yâ. Ècetto'a matan. Apa ma' takèr ngangghuy idhar, Bang? Cengko', cengko'. Oh, cengko' nèng nga' jârèya nga' rèng ngajhi. Dang kerepek èpèlèya ètabbhunan. Parabân bilâ nalpè' nyarep ka bun-embunan. Bun. Ya lah. Dang kerepek. Parabân. Apa kita mare? Ya, cè' kabhurun. Dang kerepek kabhuru. Bah, dang kerepek èpèlèya ètebbhunen. Bit-abit muak, bodoh. Dang kerepek èpèlèya ètabbhunan. Parabân bilâ nalpè' nyarep ka bun-embunan. Dang kerepek. Embun. Èpèlèya jel-bujella. Apa? Jel-ghâjella. Dang kerepek èpèlèya jel-ghâjella. Parabân bilâ nalpè' langsung negghu' bujella. Hah? Embun. Lo, ya Allah. Ya Allah. Ya. Dang kerepek. Iya. Kerepeken ghedhâng rèya. Ghedhâng apa, jiyâ? Rèya. Ya, ghedhâng apa? Dhâng bigi? Mbok dhâng bocok. Dhâng apa, jiyâ? Apa ghellâ', Rola? Apa dhâng apa? Dhâng kerepek. Dhâng tepung. Kerepeken ghedhâng tepung. Bânnè ghedhâng. Dhâng ghuring. Dhâng kolop sakalè la. Dhâng kerepek èpèlèya soro kala'. Parabân bilâ nalpè' bâdân arassa sella'. Wah. Ghellâ' jel-bujel, mon la mateppa' ka sella'. Bâ iyâ kan bilâ la sella' pèt-dèmpètan kan bâdân arassa sella'. Oh. Ngarowa. Nyanyi sè laèn. Apa? Ghellâ' bâdâ permintaan, engko' bi' bâ'na soro aberri' kenang-kenangan untuk masyarakat Birem. Masyarakat Birem. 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 Ayo, puisi coba. Puisi. Yo. Oh, iya. Bân harus mendalami, ya. Iya. Bisa, ya? Bisa, bisa. Engko' sè puisi, bâ'na sè abâlik. Engko' tokang bâlik? Iya. Oh, iya. Bisa, kan? Iya. Bisa umpama engko' puisi, "Malam ini," bâ'na sè abâlik. "Ini malam." Oh, enteng kok kelakuan kok, ya. Mulai, ya. Iya. Mayu, Yud, mangko' èrèken nga' patung ta' ikit, ya, Yud. Di malam hari ini. Balik, balik. Sè nga' kalèro, lho. Iya. Enga', kan? Iya. Sè nga' lopot, ta' lèbâr mon lopot. Iya. Coba. Atanya ra ka Pak Tinggi. Bârâmpa matèyana omorna dhâ' iyâ. Enjâ' bâ' tao kalèro. Karèmpè' colo'en bâ'en. Di malam hari ini. Di ini hari malam. Ta' nyaman tokang bâli' rosak, Bu. Aku merasa bahagia. Bahagia merasa aku. Hidupku seperti burung. Burungku seperti hidup. Di kala malam. Wah, kalèng ghellâ' bi' yu, ah. Arapa, Can? Wah, iyâ, ta' lebur mon èbâlik, Yun. Apaan? Aku merasa bahagia. Bahagia merasa aku. Nyaman, kan? Ya, jalan terakhir jadi. Hidupku seperti burung. Burungku. Burungku seperti enjâ'. Ya, ada enjâ', kan. Ta' odi' la towa. Ada rema'an, deh, Can. Ya, Mbak, kan panjhân la ta' temo urusanna. Ca'na ghun bârâ' dâjâ kanan, ta' tao. Ya, ta' tao, jârèng mba'en ta' tao dâ'-adâ'en pok-rembok namoro abâlik. Assalam. Halo. Arapa mekka, ya? Mera, mera, dia. Monggo, torè. Assalam. Cek, cek, lo, lo. Halo, halo. Apa ya? Arsap. Jhâ' ta' colo' nonggu rosak, rèya. Bânnè mekka sè rosak, bibirra rosak, ya. Beccè' ra bibir, jârè. Yuda. Wahab. Aduh. Abit ta' tatemmo, main dosa. Engko' è bidhâna lèbât dissa' tadâ' orèng. Nyèpper jhâ' tadâ' orèng sakalè. Aduh. Somor. Somor matan, jârè. Syukur. Aduh. Apa, Jan? Santap marè la, yu. Yuda. Wahab. Syukur. Iyâ. Ma' mengngi dâ' iyâ. Lako nyengnger malolo, ta' temmo toju'. Apa sè kalakowan? Alhamdulillah. Ma' alhamdulillah apa lakon? Tandi'. Lah, jârè. Tandi' lako. Tanya ghep, tanya ghep, tanya ghep. Bisa, bisa. Dene. Bisa. Oh. Tandi' lako. Bân. Alhamdulillah, engko'. Alako? Tandi'. Dene. Kabârâ. Ah, jhâng lancèng ta' lako. Apa èbâdhuwâghi? Ma' bâ'na sè ghighir? Ompama. Bân andi' lako? Adâ. Wah, padâ ta' andi', ya. Dan ko' andi' lako, ngajâgâ lako. Ya, jârèya. Dâmma. Sekarang ini kalau tidak mempunyai kerjaan, mon bâ'na andi' binè sè kaduwâ apa sadhâjâ? Apa? Khairun nasi anfa'uhum linnas. Maksudnya? Bekerjalah kamu, tapi cari pekerjaan yang bermanfaat bagi orang lain, bagi agama, dan bagi bangsa yang kita cintai. Oh, saghus-bhâghussa manossa arèya orèng sè bermanfaat. Bermanfaat. Bisa, engko', bân? Iya. Bân bisa? Bisa, bisa. Siap! Apa? Apa jadi? Tahu. Sebagai bangsa Indonesia, harus bisa. Siap! Bâri' sanjâ' satèya tao lè ghulâ. Tapi kan kodhu tao. Lencang kanan, gerak! Ah, buta ya. Bujang kanan, no. Wah, jârèya malolo nyarè pleng-plengan. Bâ'na ngabâs, ra. Dalam keadaan berbaris, tidak boleh berbicara. Tidak boleh. Teng-metetteng sakalè. Ngallè, ra, jârèya. Bâ'na buta, jârèya semma' è dâ' iyâ. Oh, ngallè. Ngallè, ra. Ngallè. Neng è dimma engko' jhâ' padâ kancana? Kennengngan lega. Kennengngan lega bân pèra' dinna'. Aduh, nah. Jhâ' mara mancan la jhâ' baris ta' ollè ghulâ, lik mancan. Oh, toron, toron. Yala, yala, maju la. Siap, gerak. Apa ma' takerrèng? Semangat jiwa muda. Ma' takerrèng dâjâ'ân, ya. Lencang kiri, gerak. Arè pancèn niat jhubâ', ya. Yang kiri, dah. Mara cang kanan, tang cèthak, èsentem. Cang kiri, tang cèthak, èsentem. È bilâ solèya cang kolo. Mata cang kiri. Iyâ, iyâ, nang èsentem malolo, ta' nemmo bhendher. Sèrèng kennengngan bânnya' sè terkadhâ. Manang ngara aja deh, iyâ. Ngallè, ro. Tegak, gerak. Nah, manang iyâ ada kan nyaman. Iyâ ada. Apa? Bâri' sè ngajhâri kanan, tokor la' pancella' ka tatangghâ. Ai, ma' cerempet sè nyoro ngadhi, ya? Patè', rè. Boy. Ghighir ka bâ'en. Nerrossaghi, nerrossaghi. Lenjan depan, gerak. Dâ' mara. Mara-mara engko' dhâddhiyâ komandan kelepon. Apa, apa, apa? Komandan kelepon. Bânnè kelepon. Boleh, boleh. Peleton. La dinangaghi tang colo' tang enjhâm dhin bâ'en. Gellâ'. Pasukan. Gellâ'. Suwak. Iyâ. Bâdâ dimma? Pasukan. Neng dinna? Suwak. Bocah kok. Dinangaghi. Engko' rata-rata ta' neng dinna, neng dinna. Yang kau tanya berarti. Di mana pun kalau namanya komandan, bebas. Oh. Bebas. Kereng. Pasukan. Suwak. Bedhaya. Pasukan. Siap. Ta' apa-apa, la ngala' wudu, kèdhi' la. Pasukan, siap. Nang dâ'. Apa jiyâ? Tanang aka adâ'. Lencang depan. Lencang depan, loh. Komandan èbâlâi, terros santap aè, komandan èbâlâi. Ma' kerreng. Santap ngotaon ini. Kerreng. Nang dâ'. Nangkep. Apa jiyâ? Apa jiyâ? Ngekep. Tegap. Tegap, oh. Komandan èbâlâi. Kok la terro ongghu kari ayo. Ya, jâlâ, Cak, jâlâ, Cak. Kuat, tango ajân 20 kalè. Jâlâ, Cak, jâlâ, Cak, jâlâ, Cak. Cucu cak, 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 cek, dok, ngoca' apa, ngoca' apa? Ya, ellè' ta' emmas, ta. Nangkep. Koting, Jo. Apa, Jo? Apa, Jo? Sokona teng salaja. Angkat kaki. Angkat kaki, ya. Komandanna sapa? Malah terros, iya, ya. Iya. Komandanna sapa, ya? Iya, Cak, iya, Cak. Iya. Oh, iya, Mas, iya, Mas. Mawar. Iya. Koting, Jo. Neng dâ' iyâ la iyâ engko' iyâ lok kabi. Bo, ella, oh. Patoron. Ini tambahna bujurna. Ah, patoron. Ceret iku aya. Ella patoron. Patoron. Koting bi. Apa jiyâ? Sokona teng kebi. Desak, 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 desak. Ayo bertumpuk, bertumpuk. Bahasa apa bertumpuk? Ah, tumpuk, wah. Salah. Nah, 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 nah. Apa? Kumpul, kumpul. Ya ada yang di komandan ya. Pasukan, siap! Up, up. Ada. Dalam keadaan berbaring, tidak boleh berbicara. Ta' ollè omong, oh. Neng, neng. Masya Allah, hop. Apa? Arapa? Apa? Nyaman. Boh. Nyaman iku, bolo. Pasukan. Dimma bâdâ komandan nga' sè teddhâ' lèra? Pasukan. Mendan sapa, na'? Aduh. Hah? Takar, lo, lo, lo. Padâ enga' bâlâng, na'. Sapa mendan, na'? Hah? Takar enga' toronan panjheng. Oh, pasti toronan bâlâng. Pasukan! Siap! Gerak. Mun ada yang ngala' sargon berrok. Buat mangala sargon, cepat, siap! Gerak. Alabel. Hah? Hah? Alabel. Belum dia. Tok long. Apa jârèya? Nyettok èlong. Bâdâ barisan nyettok èlong. Komandan sapa dinna'? Bâ'na. Disiplin apa enjâ'? Iyâ, maju lah, nyettok. Laksanakan dong. Dimma mani-mani nyettok èlong, Mak, ya? Ya, Allah mau rè bâu. Iya, mani, mani, ya, ya. Jârèya ngèlong ya, nyettok. Tayo. Iya, nyettok, nah. Tayo. Engko' ghighir. Engko' tayo. Rek long. Apa jârèya? Korek èlong. Oh, ya sajâna lebbhu. Komandan sapa? Bâ'na. Disiplin apa enjâ'? Ayo, ayolah, ayolah. Iya, iya. San-mesan bâu lah. Iya, nah. Nang lot. Apa ya? Tanang ajilat. Bah. Ya, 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 ya. Mara norongko' bilâ. Apa? Adhâghâng rojhâk. Lah. Kalakowan mandiri, modal dhibi', penghasilan kala dhibi'. Mantar alako adhâghâng rojhâk, mangkana bâ'na kodhu semma' ka Pa' Kalèbun, ollè andi' kalakowan sè ghenna. Mon engko' rèng semma' ka Pa' Kalèbun, ka Pa' Kèyaè semma'. Ya, bâdân neng puskesmas. Alako apa? Bânnè kesehatan. Wah, apa lako apa jârèya? Nyamanan adhâghâng rojhâk. Nyamanan norongko' mandiri. Apa? Apa ya? Lako bangunan noro'-noro' borongan. Oh, bâjârân mingguan, cowok, cowok. Wah, nyaman tapè bâjârna. Wah, pakun nyamanan neng kesehatan. Oh, lah. Tak bisa. Nyamanan kok. Rojhâk. Ah, tak bisa nyamanan puskesmas. Mas. Wah, lah. Bupis, Wak, togong rojhâk. Oh, ta' bisa. Lah, noroko, noroko. Ayo, promosi, yo. Jung, jung, ajuan. Yo. Ma, yo. Tadi dapat cerita, tadi noroko, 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 Apa macam-macam nol? Iya, iya, iya. Ya. Nak, Bun. Sapa bân kadâ'? Yâ engko'. Èlah. Sè teng-ghântengan kadâ'. Masyarakat Birem kalabân sekitarèpon mangkèn kènto sè sampè' kaloppaè. Bâ'na sakè'an nokon la, bâ'na. Padâ bi' Bu Arto, bâ'na nokon. Kadâ'! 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 Manoro' gigi. Manoro'. Suntik. Kip. Kita suntik. Masyarakat sè mangkèn ka'ènto bânnè ghun pèra' neng è kottha. Tekka' pon neng è dhisa mangkèn bâdâ puskesmas. Pamarènta ka'ènto menganjurkan kaangghuy mengikuti KB. Karena KB ka'ènto bisa menanggulangi angka keturunan anak. Lebbi samporna polè non KB ka'ènto mon ècampor kalabân semen. Nah, bangunan bilâ tadâ' semenna, tarètan, nèka tidak akan berdiri dengan secara kokoh. Nah, semen mon terro kowat nèka kodhu campor kalabân cabbhi. Oh, rojhâk tanpa cabbhi mustahil tadâ' kenikmatan ngakan rojhâk. Sebab cabbhi ka'ènto pendorong semangat dâri mangakan rojhâk. Tanpa cabbhi mustahil. Cabbhi mon korang nyaman, coba campor kalabân spiral. Ibu-ibu mon ta' poron ngontal KB, kodhu mengikuti spiral. Karena spiral ka'ènto, non, bisa juga menanggulangi angka keturunan anak. Lebbi samporna polè, spiral mon ècampor kalabân kapor. Nah, bilâ bâdâ semen, nèka kodhu bâdâ kapor, tarètan. Sebab kapor nèka makowat dâ' ka bangunan nèka. Nah, mon terro samporna'a polè, kapor nèka kodhu campor kalabân tahu. Rojhâk tanpa tahu tadâ' kenikmatan. Sebab tahu ka'ènto adalah vitamin. Ngakan rojhâk tanpa tahu mustahil sopajâ nyaman. Tahu nèka mon korang nyaman, coba campor kalabân susu. Ibu-ibu mon ta' poron ngangghuy spiral, kodhu ngangghuy susu. Susu ka'ènto bisa menanggulangi angka keturunan anak. Lebbi samporna polè susu mon ècampor kalabân pako osok. Sebab bilâ bâdâ pako osok, tarètan, antara kaju bi' kaju nèka kodhu nyampongnga kodhu kowat, tarètan. Anèka kodhu bâdâ pako osok. Ah, pako osok mon terro kowat polè kodhu campor kalabân tèmon. Rojhâk tanpa tèmon korang armos, kenikmatan tadâ', sebab tèmon ka'ènto bisa menurunkan darah tinggi. Tèmon mon korang kowat, coba campor kalabân gigi nyorngat. Sebab gigi nyorngat campor tèmon, nèka vitamin-vitamin. Nah, iya, karena masih anu, bâdâ panjhennengngan, Kak. Oh, torè. Iya, torè. Aduh. Torè, Bang. Jangan sabâ nyamana ginjil. Mon sè lanjhâng arowa langkèr. Mon sè pandâ' nyama kacèpèr. Bungkol duwâ'ân jârèya pellor, apa? Ma' pellor. Bungkol duwâ'ân totopa cangkèr, ngarowa. Duwâ'ân totopa cangkèr. Bagi takona. Bâdâ mano' bârnana potè. Kennengnga è kaju jâtè. Mano' ghellâ' nongko' ka pettè. Jârèya tandhâna du kalè, du kalè. Tello kalè ghânèka, apa kalè kaulâ sakalèyan ghi'ân. Ghellâ' messen lagu Ma' Ebun. Oh, Ma' Ebun. Karena bâdâ kesan dâri Ma' Ebun. Dâri Ma'. Nggih. Engko' jadi nangko'. Ah, ya. Tangan ma' entar ka langkong Ma' Ebun. Sakalangkong Ma' Ebun. Bâdâ olar-olar bârâso. Kennengnganna bungkona mèyarso. Olar ghellâ' laju anapso. Jârèya tandhâna nyeppa'a zaza. Iyâ. Bâdâ olar ma' olar sèndhu'. Kennengnganna è dâlem ghendhu'. Sè kamma, Ma' Ebun? Olar ghellâ' laju pas nondhu'. Èngghi, Ma' Ebun. Jârèya tandhâna ngèkè'a tabu'. Iyâ. Insyaallah, Ma' Ebun. Anu, fotoaghi. Ngghi, ngghi. Ma' Ebun. Doakan Ma' Ebun, amin, ya. Amin. Moga-moga Ma' Ebun rè selalu, apa ya, selalu sukses segala sesuatunya yang dibebankan amanah rèya dari pemerintah. Amin. Amin. Karena Indonesia sekarang masih tetap meliputi musibah dari COVID-19. Action. Boh, karya gaya, Cong, ma' ghi' asèla, Cong. Topik, topik, doladi mulai jârèya. Masa action dâ' set malolo, iyâ, bân. Sabung polè, Maibun. Pamanjheng, na'. Marè pamanjheng pamèrèng ghi, Yong. Marè pamèrèng paghentang, na'. Ma' ghellâ' dâ' iyâ, bân, Pik. Sapa, Cak? Ma' ghellâ' nga' diesel. Boh. Arèya topik, rèya. Bânnè topik, yâ. Iyâ, topik. Bânnè, yuk, ma' tao. Kalangkong, Maibun. Kalangkong, Maibun. Malar moghâ Maibun ollèya ghântèyan sè lebbi rajâ, sè lebbi barokah. Ghântheng ghulâ, Maibun. Èngghi kèng yabâ dâri 7 kilo. Oke. Balik, Maibun. Nga' korbin bânnya'. Bhidhâ, Maibun. Tapajhâng, Maibun. Dina jhâ' palebbhu, jhâ' bherri' pèssè polè, yâ. Pon, dina masih ta' èbhuto kor bherri' pèssè, Maibun. Yâ, aduh. Bhidhâ. Kalangkong. Sakalangkong, Maibun. Èngghi, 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 Maibun. Aduh. Sabung polè pèssèna, Maibun. Yâ, yâ, yâ. Wah, jadi iyâ. Iyâ, kalangkong, Maibun, iyâ. Sakalangkong, Maibun. Èngghi. Moga amin, sukses, amin. Kita mari. Moga sukses sama Ibu. Amin. Amin, amin. Memberikan program dan selalu senyum dengan masyarakat. Amin, amin, amin. Masyarakat, amin. Peduli. Enten, enten, Maibun. Èngghi, enten, Maibun. Peduli, peduli. Amin. Amin, amin. Masyarakat. Amin, amin. Amin. Sakalangkong. Sampeyan mandhâr dhuli, mandhâr bârâs terros. Amin. Tèngghâl ta' napa kaulâ pon, Maibun. Enten, enten ta' napa. Oke. Oke. Sakalangkong, Maibun. Sakalangkong, Maibun. Sakalangkong. Sakalangkong, Maibun. Empuk tanangnga, Maibun. Iyâ, laèn bi' tanang abâ', tanang paghâr. Sakalangkong, Maibun. Sakalangkong. Jhâlân-jhâlân nama Maibun bânnè, yâ. Jhâ' la para' ngabi'â 500. Lebbi. Terima kasih untuk Bapak Maibun. Ya, terutama juga untuk Saiful Hajah. Karena mudah-mudahan mempelai ini jadi mempelai yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ikuta pesan Rasulullah, Betul. "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Iya. Kata Rasulullah, "Nikahlah kamu lewat sunnahku, apabila kau berbahagia dunia dan akhirat, maka nanti akan berkumpul di surganya Allah." Amin, amin. Itu yang bisa kami sampaikan, mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.